Ya, suara batuknya jelek. Lihat tuh, suara batuk suami gua tuh. Wih, bagus banget suara batuknya. Ajarin dong. Enak aja ajarin. Belajar aja sana ke Hongkong. Suara batuk kayak gitu doang mah suami gue juga bisa sih alatnya. Nih mah, kalau pakai ini, suara batuk Bapak pasti lebih bagus. Hei, lihat tuh, suara batuk suami gue tuh udah bagus. Wih, iya Jeng, suara batuknya lebih bagus. Mantap.